Comes through Solomon, bring one into the area. There's a crucial touch in there. Yigezu Bogale. Keerila keeshshitini ayirradda daa''ataanonke tini Sidaamu televizhineeti. Techo addi qixxaawonkenni mitte wosincho ki'neho haa'ne shinqoommo. Sidaamu Buni labballu lekkate kaase kilabe hattono Itophiyu gobboomu gaamo miilaati woy godo'laanchooti techo ki'neho haa'ne shinqeemmo yaate. Anfummontenni gede Itophiyu gobboomu lekkate kaase gaamo 2023 Kotidivaarete gobbara harinsanni Afriku waancira sa''ate buuxishshu godo'lese harissanni afantanno. Iillitinosi gawajjonni Moroko harikkinni gatino godo'laanchooti yaate. 2014 Itophiyu Pirimeer Liigenni beeddakko goolete kiirsiisaancho ikke jeefisino godo'laanchi ledo hee'noommohu. Daatto daafira lowo geya assine galanteemmo, woshshattonke ayirrinse yaate. Anino lowohunni galaxxeemmo. Alatta Cuukkonna Yiggezu Boggaalew mayinni xaaddawanni hananfummoro? Yiggezu Boggaalew ilame lophinohu Alatta Cuukkote woradi Qosorrichu qawale giddooti. Xa kayinni godo'layi leelleemmohu Sidaamu Buni lekkate kowaase kilawe giddootina. Yawo ilame lophoommohu Alatta Cuukkoteeti. Hiikkuyi oosichinte gede tenne hoccu kaase godo'litanni lophootto yaate? Ee, tini lowo yanna yawo ayeno coyi'rate xa jawa daraja iillino godo'laasinchi xa'minisiro wo'munku hige ninke gobbara injiinorichi mitturi dino. Lalo allaalloe widoonni, timirtete mine ha'noe widoonni godo'linanniiti dangoehu. Kowaase buddeena ikkitinotano ko daraja iillineemmo yineno assambe digodo'line, hende digodo'line. Fulloe widoonni godo'linanna yawo Maganu fiqaade ikkino daafira konne daraja iillinoe. Anino lalo allaaloommo widoonni Lalo allaalootto? Allaale lophoommo digaxarete. Konne diro diyeemmo hige allaaloommoha bade nafa hoogummoha ikkiro yawo timirtete mine hare higeemmo mine assinayire assinayi hakkii fulle godo'latella kayinni ko daraja iillate kaa'litinoeti cuukkote gaxarete fule cuukkote daye timirtete mine godo'la jammarummo kawaati ko daraja iillate meserete ikkinoehu xinta ikkinoehu Cuukkote daammo kawa bire gaxarete hoccu kowaase godo'leemmo, hoccu kowaase goonde godo'lineemmo. Kawa daammo kawa hirrayiti settaa birriti, leya birriti, shoyilluu birri kowaase no. Hattee safa qooxeessaho noo ooso ledo lame birra mitto birra fushshine hidhinayi hattee godo'linayi. Timirtete mine uyinayinketi kaase no hattee godo'linayi. Hakka hakkaa hige Cuukkote woradira godo'la jammarummo. Cuukkote pirojektete yinanni cuukko pirojektete giddo amadamummo. Hatto hattoonni saye sayeeti ko daraja iilloommo. Anino mite mite pirofayilekki laummo yannara konni albaanni woraddateno godo'lootto gedeeti. Lawishshaho Cuukkote worada riqibbe Sidaamu heeworana hatteeno hanni godo'linummoro hasaambummoro yaate. Ee, woradaho godo'loommohu 2005 jammare Cuukkote worada wokkale godo'la jammaroommo. Jajjabbuno hatte yannara ani hatte yannara idime'yano shiimate 2005 yawo kowaasete danchurichi nooe daafo calla Balayi Duguniyo maraxinoe hatte yannara Sidaama qajeelshaanchu Cuukkote kanami Cuukkote woradi qajeelshaanchi Balayi Dugunaati. Isooti woshshinoe hatte yannara Qaaqqimmano noona kayinni yawo isi godo'laa yee kowaasete aana laeoerichi noo daafo isooti godo'lishiisha jammare eo 2005 Sidaamu zooneha waanca intoommo Shabbadiino qeelle. Cuukkote woradi Shabbadiino qeelle intoommo. Hatte yannara sase goole eessummo jammare goofa geeshsha. 2004 xaano qaxxalle godo'linummo. Qaxxalle godo'line Bansanna Arbegoonaati wudiddire hakka woyte noohu. Hakka ha'ne godo'linoommo. 2008te goolete shallamammohu aneeti umiha goole ikka'yanni yaate. Hakko barra hakko dirono waanca intoommo. Hakko dirooti Sidaama Bunna B maraxamoommo. 2008te. 2008te Sidaama Bunna B eoommo. 2009no 2010no hakko biira sayisoommo. 2016teeti godo'la jammaroommo. Hasaawa assinanni hee'noommohu Sidaamu Buni labballu lekkate kaase kilabe albiidi masmari Godo'laanchi woy goolete ugaaxaanchi Yiggezu Boggaalihu ledo hasaawa assinanni hee'noommohu. Yiggezu Boggaalihu xa tenne yannara Itophiyu labballu lekkate kaase godo'laano mereerinni albiidi masimari godo'laanonni yaate. Wedellichaho dirisino ganaati lemiina sasu diri qooxeessira afamawo. Batinye goole eessitawo godo'laano mereerinni mittu isooti yaate. 2011 higge maarote dirinni Sidaamu Buna eakkira albaanni yaate addi addi wo'naalsha assitto gedensaanniiti kawira 2015 maarote dirinni Itophiyu Sidaamu Buna labballu lekkate kaase kilabe jawiidi kilabe eottona hatte yannara qaageemmo gara ikkiro addi addi godo'laano gawajjamansanniiti Zaraye Muluhu doorehona hatte yanna magari qaagatto mageeshsha hagiirre kalaqawo hatte yanna yaate. Ee hatti yanna yaw qaagantae lowo geeshshana hatte yannara jajjabbu no Sidaamu Bunu kilawe giddo jajjabba godo'laasine no ane darga ani albaanni godo'leemmo yaw balaxxe coyi'rittonte gedena xa su'mansa Addis Gideo no Maammed no Temesgen Gebre Tsadiq no lowori noonkanni hatte yannarana hatte yannara xa qaagamaaena digodo'leemmo lophoommolla woriidinni waanna tiime abbiteyo ekkiina digodo'leemmo insa ledo tireeringella looseemmona caawota deessitae godo'le heedhaa deessinae gobbaa hee'reemmona mitto barra lamunku albaa noori lamu Temesgeeninna Maammed Naasiri lamunku godda'antawo. Godda'antawo woyte ani godo'lishiishaae yeeno eessaae yeeno dihedoommo. Caawotu barra amo yine woshshinaeti waajjitooti godo'la dandaatto togo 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 yee alaafinnete yaannoe. Zaraya. Zaray mul noo yannara annoe woyte ani masummo xa dagaroommo hatte yannara waancaa godo'line yannaati killilete coyino no Sidaamu Bunu daggaafe lowoti e'aa yannaati ninke meediraati ishshi yuummo baqqa tsaloote assi'rummo Maganu afiyo yee fulummo hakko barra baqqa Maganu lowonta kaa'lie gooleno eessa gummoro dancha millimillo asse fulummo. Umi godo'le Sidaamu Buni jawiidi kilabera baxxitino macciishshamme kalaqqayote. Dambete lowo geeshsha lowo geeshsha hattee daggaafe albaanni godo'la ikkeworicho aannoe baqqa macciishshama giddo baqqa ikkitewo simmeete Sidaamimma macciishshantae mannu baalu rayannoena baqqa godo'le fulummo hakko barri jammare base amadummo insa higgeno daggu die gudaateteno higge daggu baqqa base amadummo amadummo kune techo barri Dancha kaayyooti biishana. Kuwaasete alame yaw mittu mitto ofoshshiishayi godo'layi tugayi sharrote yaate ማለት olammayi ola yaatena danchare asseyootilla hakko godo'layi hee'rawa afittonte gedena ግን hakko barra le macciishshame hagiirri konneete kuleemma dikkino. Lowo geya tashshi yaannona. Comes Fro Solomon, bring one into the area. There's a crucial touch in there. Yigezu Bogale. Hani umi barra yittontenni gede lame albiidi masmara godo'laano gawajjamansanniiti kaayyo afidhe umi yannara godo'loottohu hakkoye dargano layinkita daguroottona Zeraye Mulu mayyee amaali yaanni hatte yannara yaate. Atino galaxxitana laoommo daafira duucha qooxeessubbarana. Ee yaw Zeraye Mulu anera anna'yaati yaa chaaleemmo. Lowontanni fuleemmo woyino masmaruyino fuleemmo woyiteno mito mito woyite kuwaasetena e'eno dancha ikkattokki barri no. Amaalae maakkiteeti togo togo yaannoena hattee base amadummo gedensaanni xaa geeshsha tizzi yaannoerichi baqqa daggaafe baqqa ani Sidaamimma'ya e'e godo'le Sidaancho ikka'yanni baqqa lowonta hagiidhite ane daafira raa yitaa woyite mitto barra woshshie. Tenne daggaafe baala laootto yiie. Ee yuummo. Xa di ate ate tayinoe ga'a ate wirri yite xontae taabbooti diie. Mayira yiittoe diyuummo. Hakkii baqa mayira yiie yitaate hassaabe giddo mayira yiittoe yuummotenni massiteennaati daggaafe ate ate tayinohe diie. Yaw godo'le goole eesseennaati. Ga'a eessa agittoro xontae. Teyo eessoommote kuni manni teyo anga ganinoete ga'a gede'nite badhe higge mittu mikiniyaati baootto woyite doogo hara nafu saalfata. Yaa lowori no la''atto woyite tayixe leelte ga'a qaxxaye ba'aari lame cawota leelte sayikki cawotira ba'aari na togoorichi atewa dawonke. Bushawa higge hadhooti. Yaanni lowonta amaala isi. Bakka isi xa hare no wolewa ግን hakku qaali coyi'reehu xaa geeshsha giddo'ya no. Mayira Sidaamu daggaafe anewiichinni agadhitaari noota foommo እና isi ደግሞ hakkoye coye qexxayennete heedhara sufo heedhara teo leellishe ga'a ba'ammora ikkikki ga'ano togoonni leellishayi harammoraati isi yino ani baeemmokki gede. Xa ninkenniiti woriidinni Sidaama ooso woraddate lossino yite xa ninkenniiti hanafeyo lopha yaate woriidinni Sidaanchu beetto fushshinayi yinayirichi ninkenniiti hanafeyo hanafisiiseyo Zaraye Muluuti. Godo'litayi no dammanna yaate saatera duucha yannara yaate godo'lite jawa deerra iillitayi yineemmosi dammanna. Dammanna Sidaanchu beettira Sidaanchu beetti Sidaama Bunna lanayina Sidaanchu beetti mittu dino e'e godo'la እና Zaraye Muluuti xa woraddate lossa jamma woriidi ooso sase shoole lame mitto hatto fultaa assayi noohu asseyohu umo doogo faneyo Zaraye Muluuti. Konni albaanni mitte interview ottotera Saladin Seedi lainohunni no otto interview no lawishshaho konni albaanni raadoonete la macciishsheemmo televizhiinete la laommona xa kayinni mitte godo'late kaayyo afiroommo yoo roore lekkate kaase xa lophokkira kaima ikkitaa godo'laano hiikkuriiti kayisittonkero hanni. Salaadiini konne albaano kayisoommo, Addis Gideeno kayisoommo. Yaw hatte yannara tamaarete ani insa akaalete laeemmo gari dino ግን radio Salaadiini letawo Geetaane letawo Adaane letawo lowo yanna afante Yiggezu yitawo yaate. Yiggezu mamappe እና ani ispoorte baxeemmo hatte yannarano ispoorte kaase godo'layre ispoorte takatattaleemmona tamaarete minirano ha'nayi hingayi በቃ Adaane Geetaane hatto letaana በቃ Geetaane በቃ insa dambete baxeemmo. Itophiyu sajjiina mittu diri gedensaanni Afriku wancira sai. Afriku waanca sai yannara tiivete mine la'ayi noommona Salaadiin Adaane Geetaane calla yaanna togo gaazeexenyootu insa calla woshshite hatte yannarano la'ayi noommona በቃ hatte yannaraati insa hatto tiivete umosi laoommona sae sae ispoortete zeenira lafeemmona kayi Maganu fiqaade ikkeenna Salaadiini ledono godo'loommo Adaaneno uurrisa raheyo yannara Adaane ledono daye kanama Hawaasa kanama isi ei yannara hulet ሺህ አስራ አንድira godo'la jammarummo yannara Adaane ledono godo'loommo. Geetaaneno yaw mitteenni godo'la hoogummoha ikkiro la'ayi noommo ledosi taqaaraaneno ikke godo'la la'ayi noommo isi ledono godo'layi noommo. Sidaamu Bunnira dayemmo woyte Addis Gideeno ane balaxe eo ani isira aana dawommo woriidinni እና isino amaalaa'enkanni በቃ meedu giddo danchare assa chaalayre huneemmo woyte hanqaa'e mayra togo dassootto yaannoe togo mayra dassootto mito woy xonaae hanqaa'e meedu giddo yaa dibunshete xonaaena biddi assammora soroommo coye lophammoralla xonaaena በቃ hakku coyi baalu togo assoommo insa xontaa'e woyte ani bunshete dadheemmo mayra mayra togo yiie diyeemmona ishshi yee adhe mayra hunoommo daafooti meeduyi fulleemmo woyte kuwaase gooffeenna fulleemmo woyte በቃ hanqafamme maa yine mimmitu ledo sunqammeeti fulleemmona hakku coye coyi'nayihe coye mitu bushete adhittoro ba''atto danchummate adhittoro kayi umokki lossattona yaw sasenka iille godo'loommo Saalaadiini ledo kune xaa geeshsha godo'layi noommo. Habtamu, the goalkeeper is returning to his line. Habtamu twisting and turning, and a good chance, and a goal! Yigezu Bogale has scored the crucial goal. 3 minutes on the clock for Sidama Buna. Daa''ataanonke wirro xaandoommo tini Sidaamu televizhineeti hasaawa assinanni hee'noommohu Sidaamu Buni labballu lekkate kaase kilawenna Itophiyu gobboomu gaamo albiidi masmari godo'laanchi woy goolete ugaaxaanchi Yiggezu Boggaalehu ledooti yaate. Lame kumenna tonaa shoole maarote diri Itophiyu pirimeer ligenni Yigge albisa goolete kiirsiisaancho ikkite woy beeddaakko goolete kiirsiisaancho ikkite jeefisootto. Addi addi baraarshano adhate dandootto. Federeeshiinete deerrinnino hattono qoqqowu Sidaamu Buni labballu lekkate kaase kilawe boordete deerrinnino baraarshuwa adhoottona. Tonaa lee goollanni albisa goolete kiirsiisaancho ikkite jeefisoottona. Lamun kuminna tonaa shoolunna Yiggezu Boggaalehu hiittoonni xawisamawo hanni? Lame kumenna tonaa shoole maarote diri heewote diro ma garinni xawisatto hanni? Lowo hige coyi'roommo xa'mineennaena lame kumenna tonaa shoole dancha diro sayisoommo yee assaweemmo. Dancha diro sayisoommonte gede በጣም qarru yannano sayisoommo gille'yanni እና ያው Kula dandaatto qarra? Qarru yanna yeemmohe woyte asalxaanyichu Gebiremedini dayi yannaatina yaw Sidaama Bunu waanca yee godo'leyo 2014te. Hatte yannara goole eessayi noohuno dino, maa yaanni noohuno dino, goolewa marreemmo anino afi'reemmota mite soreemmo. Caanu daanno woyte baqqa ani badhege ruxxi yaammora ikkummo. Ruxxi yaammora ikkeemmo woyte xaa geeshsha galaxxeemmo asalxaany Gebiremedinina mitte higge goole mitte higge goole marawe kisiisatto geatina yaanno. Mitte higge marawe kisiisatto geati. Minaale baleny yaannoe baqqa mayyiiyye mitte higge eessa jammarittoro sammite eessatto qarru dino. Anino bire anino atqete togo goole gibbawo mitte higge eessa jammaratto woyte baqqa fa'nanta marawe kisiise togo tireeringewa addino loosiisaaenke. Barranya wore goole agaraaha wore gani yaannoe fafowi muli ganeemmo minaamine goole eesseemmo soreemmo hakkono mitte ge goole eessa jammarummoti wossanye wossanye cawotera goole eessa jammarummo. Umi yanna kabbaaddu'e tenne isi kaa'la jammare ani badhe gammora mayra wuxeete daggaafe wuxeete hasidhaa budunete kilabeteno wuxeete hasiissaa baqqa ane woyyeehu daye godo'lo gobbayeno dawo kawiihano ero godo'lo ane ofolleemmo yitaa hedo amadummo. Mayra caanu batire baqqa aqime'ya lee ikkara dandaa yaanno isi kayi amaalaye baqqa kaajjeemmo assi'e iddile qole qole aannoe eessummokki fuleemmo qole qole aannoe eessa jammarummo eessummo Maganu fiqaade ikkeenna macarrashu geeshsha harummo macarrashu geeshsha eessaye hee're gamuullu 14te horritu ani 12te Maganu fiqaade ikkeenna umiha ikke gudummo. Hakko diro magani xawisatto? Bexaam xa anera yaw wole dirranni baxxino diro ikkasi anera dambete baxxe taarikete baqqa tini anera anerano Sidaamu dagarono taarikete Sidaamu Sidaanchu beetti woriidi woraduyi daye togo agarro jawa Itophiyu pirimeelige giddo togo kokkeb goole agbe ikke guda anera taarikete. Kuni ani xa konni kawa ledateetilla raayemmona xa Yigezu kuwaase nafu aguriha ikkiro baqqa taarikete anera. Hakko borreessante fultawo dhaggeeti yaate. Baqqa macarrashu geya Itophiyunni Itophiyu gobbayi kuwaase horrita geyano alame sa'a geyano tini taarikete baqqa anera yeete hedeemmo baqqa su'mi'ya Itophiyu lekkate kuwaase giddo su'mi'ya nootaati. Xaphoomu 2015 woy tayxe diri heewonni Sidaamu Buni albaanni leellishawo hettisamaanchimma leellisha dafamawo xa kayinni 13 basera afamawo yaate. Tenne yannarana 4 godo'le taalo fule 9 godo'le qeeliyo 2 godo'le kayinni qeelamiyo tenne yannara Sidaamu Bunina maati Sidaamu Buni giddo ikkayi noori yanni korkaatu maati tata kayinsummoro yaate. Korkaatu no qarru no tenne 2015 Itophiyu pirimeelige hanafa hananfummonni kayise ninke giddo qarru no. Ninke giddo yeemmo woyte tecewaachewa godo'laasinewa calla qarru dino. Qarru hakkiicho noo boordete ammaraare wo'munkuwa no. Yaa mancho ikke soraakkihu dino insano sodhiyo doogo no. Xaa geeshsha hakkoye qarraati amade noonkehu. Asalxaanyete qixire kayise majammaro akkawaawe wo'murichi togo insa qalalle assite la'a lawaae gari wo'murichi lekkate kuwaase gobbaa hee'ne coyi'neemmonna la'neemmo gara diikkeyo. Tecewaache asfarramatenni hidhite abbiteyo ooso Sidaama Bunna maxxantawo Sidaama Bunna ikkita dikkita yinayirichi heerara chaala. Sidaamu Bunnu fulteyo ooso riqibbaari daggeyo didaggeyo yinayiri heerara chaala. Didaggeyo daggeyo yitoero didaggeyote yeemmo ani. Sidaama Bunna ikka asalxaanyi umo qaxarameyo yitoero diqaxarameyote yeemmo ani. Mayra Sidaama Bunnu jawa buduneeti. Waanca taaga wole guddaeeti. Meeda e'neemmo woyte bire Sidaamu afamawo kuwaase godo'late qeelammummoro nafu mito woyte daggaafe cawaccabbenke danchaho yite hadhaanke barri no. Tayixe kayinni godo'lano godo'linummokki maano assinummokki 4 9 6 e'annanke qeelammayi dangoommo. Kuni mikiniyaati maati yite hedittoro Sidaama Bunna maxxantaa tecewaache didaggino. Sidaama Bunna noore harinsoyi abbinoyireno dagge Sidaamu Bunni ledo galteyo ooso ledo difiixoonteyo. Hadhiyorinna daggiyori ikkadimamusi ditaalote yaate. Ditaalote. Sidaama Bunna ikkita ekele godo'laancho yinoyi daafo calla abbinoyi ikkiina Sidaama Bunna ikka dikka yinayi coyi la'noyiri dino. Sidaama Bunna xa Giyorgisi tacaawache hidhitaa woyte Giyorgisira maxxanaa dimaxxanaa yiteeti ikkaao diikkaao yiteeti Kilabete budi ledo bahilete ledo bahilete ledo ikkaao diikkaao ninkewa kayi ekele godo'laasincho yinayi badhe badhe mannuyi hasaabbao abbate abbate kuni kayinni massa ti budune diigehuna horo cira heedhaakki assaa coye xaa geeshsha qarramma hee'noommo xaa geeshsha 15 eaahu qoame 12 dino asalxaanyichu xa danchu dayino dayino asalxaanyichino bakka kuni loosaage kabbade noosi sinumisira coyi kaajjeyosi Wolqa afidhe godo'lan hoogasinni yaate. Dino isi godo'lera wo'munku asalxaane Isi hasiraa gede isi hasiraa gede godo xa asalxaanyichu daanno woyte isi godo'lera ikkitaa oosooti hasiraa. Ayeti doora godo'laano xa lawishsha qajeelshaanchohonso wolu anga noyessahuno yaate. Ninkewa anga hesaahuno xa lawaae gari qajeelshaanchu calla doore abbeyoha dilawae anera. Daggeyo ooso giddo qajeelshaanchu calla doore ane godo'le ane doogora filsifinnira ikkitaae yee isi hasaawe calla abbeyoha dilawae. Isi aana ani raaye diyeemmo. Daggeyori kayinni hiikkaa daggeyoro yawo insa afidheyo ani dafoommo. Mayira addawoommo tini xa giddo'ya xissitayi heedhaete. Mayira yittoro Sidaama bunu togo ikkeenna la''atto woyte dambete mayira Sidaamu illeeti yaate. Sidaamu hoogiro Sidaama bunu hoogiro Sidaama bunna yite hiikko woshshattoe? Sidaama bunu hizibera illete yaate. Biyaanse saante fultayi no. Sidaamu hizbe saante fultayi no. Saante fultuna nono yinoe tecewaache abbate. Nono yinoe godo'laasine Itophiyu giddo no Sidaama bunna wokkalte Sidaama bunna ikkite godo'litaosi. Fultino saante bikkinni daggaa godo'laano riqibbaasi godo'laanooti yaate. Sidaamu buni giddo noo mitiimmano tenneeti yititayi noottohu. Aganuyi 600 kume hatto kaffalta. 600 kume aganuyi itayi ofolle noohu lee agana hatto ite gobbayi abbiteyo hareyo mittu tecewaachichi. Mitto mitte gooleessikki yaate. E'e godo'laa mito woyte gobbaa hee'raa mito woyte qayyarame ea qayyarame fulaa baantayisihu 600 kume birraati aganu. Mitte gooleessikki ayi? Mitte gooleessa guri mitto caawota honsaa daqiiqa godo'le digude. Togo togoo qarri no yeemmo. Xa irkisaanonna Sidaamu buni maate baalanti yaaddote giddo afantawo. Kilabe tayxe dirritaraati yite yaaddote giddo afantaahuna hexxo no? Ay, 100% dirrate nafu hattoorichi dinona dirritaa yinayirichi dassambayireeti. Budunenke aqime no ani giltse kuleemmo aqime noonsa tecewaache no wo'munkurichi gillete la''atto woyte mitu mitu niro galtiyori danchuulleho xa daggeyori giddo no tayxe lamu sasu aqime no hakkoye coye fushshalla gibbeyonke meedu giddo leellishalla gibbeyenke meedu giddo la leella gibbeyo ergixenya ikke kuleemmoheyo budunenke ontikkiha leekkiha ikkite guddaa ikkina kuri dirrate yinayiri ninkehu hege didaanno. Didirrineemmo titayi nootto. Goshoonshe nafu didirrinsanke. Dirrisa goshoonshe nafu didirrinsa. Lowo geeshsha galanteemmona.